إن الله واحد في ذاته, АллахӀ цхьаъ ву ша хиларехь, аьлча ша бен кхин Дела а воцуш. И цхьаъ ду. ШолгӀаниг, إن الله واحد في حقه, АллахӀ цхьаъ ву шен хьакъехь. Ткъа АллахӀан хьакъ хӀун ду? АллахӀ Дела воцчуьнга кхин ца дехар. Ахьа нагахь санна АллахӀ Дела воцчуьнга кхечуьнга дехахь, хьо АллахӀан хьакъ дохош ву. Масала, ахьа боху: «Ва Хьажи», ахьа боху: «Ва Ӏовда», ахьа боху: «Ва ТӀада». Башхо яц, хьо АллахӀан хьакъ дохош ву. Ахьа хӀун ала дезаш ду? Я АллахӀ, я Рахьман, я Къуддус, я Салам. Аьлча нийса цхьана АллахӀ Деле кхойкху ахь. АллахӀ Дела воцчуьнга кхечуьнга доьхуш вац хьо. Эцу кепара إن الحكم إلا لله боху Дала. Кхаа меттехь. Хьукум шен бен дац цунна боху. ويريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت боху Дала. Царна лаьа шен доцуш кхечу хьукме, тӀагӀут хьукме баха. Аьлча АллахӀ Дала боху, шен бен хьукум дац цунна, шен хьукме бен ма гӀолахь, шен шарӀ бен дац цунна, шен шарӀ бен ма харжалахь. Амма нагахь санна и стаг АллахӀан доцуш кхечун хьукме ваханехь, хаьржинехь, цо АллахӀан хьакъ дохийна. Цу кепара иза керста хуьлуш ву тӀаккха. АллахӀан хьакъ дохийна цо, цу кепара иза керста хуьлуш ву тӀаккха. Цо ийман дилла деза юха а, дохковала веза. ХӀунда аьлча إن الله واحد في حقه ма боху. АллахӀ цхьаъ ву шен хьакъехь. Ткъа АллахӀ Дала шен хьакъ билгалдоккхуш ду: إن الحكم إلا لله аьлла. Хьукум шен бен дац боху Дала. Дика, вон къастош, бакъ, харц къастош. Нахана: فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله боху Дала кхечанхьа. Нагахь санна шу цхьана хӀуманна тӀехь къовса деллехь, дар-дацар хиллехь, и мел жима делахь а, فردوه إلى الله والرسول. Аш ши хӀума къастадойла шен Къуръанца, шен элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатца. Амма иштта аш ши къастош дацахь, цо хӀун гойту? Цо дера гойту боху иза тӀаккха керста хилар. Цундела тӀагӀутах дӀакъаьстина ца хуьлу уьш. Цундела ма боху Дала кхечанхьа: ومن يؤمن بالله ومن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله боху Дала. Мила валахь тӀагӀутах дӀакъаьстинарг, я АллахӀе ийман диллинарг аьлча, дуьххьара тӀагӀутах дӀакъаьстина хила везаш ву иза. ХӀунда аьлча АллахӀан хьакъ дӀадалархьама. АллахӀан хьакъ дӀа ца далла, إن الله واحد في حقه боху Ӏеламчу наха. АллахӀ цхьаъ ву шен хьакъехь. И АллахӀ цхьаъ волчу шен хьакъехь цуьнан хьакъ дӀаталла ца ло, нагахь санна АллахӀ тӀагӀутах и дӀахаьдда вацахь. Ткъа тӀагӀут иза АллахӀ Дела воцчуьнга кхечуьнга дехар, кхайкхар, тӀетовжар, хьукум леладар ду. Царах хӀумашаха цхьа хӀуманаш уьш ду. Цундела боху ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалам: حتى تؤمنوا بالله وحده, аша ийман диллалц нийса цхьаъ волчу АллахӀ Деле. Цу кепара тӀаккха АллахӀан хьакъ ду, إن الله واحد في حقه, АллахӀ цхьаъ ву хьакъехь шен хьакъехь. ТӀаккха хӀун гойту? وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. Шу Дала шоьга боху, шега деха боху. ТӀаккха нийса АллахӀ Деле бен деха йиш яц хьан. ولا تدع مع الله أحدا боху Дала. Ша воцчуьнга кхечуьнга ма дехийла аша. ТӀаккха АллахӀ Деле бен деха йиш яц. Амма ахь АллахӀ Деле воцчу кхечуьнга доьхий, ахь АллахӀ Делаца динарг керстанал ду. Цу кепара хьо тӀагӀутах дӀахаьдда вац, тӀаккха ахь динарг ширк ду. Цу кепара хьо тӀаккха мушрик хуьлу. ТӀаккха ахь ийман дилла деза хьо дохко а волуш.